fahamu mwana fahamu marani balizoka mbilama twambila za tungu azimani Adega mjiza jana wewe kama basi kama bofi wewe mimi yangu mimi mjiza jana Fana hilo wapi? Hawa mwiti chips anajika kwambia. Ngati mosakira ngati motata ya iso sizimene zozo kumano ineyo mukuona wanga ndiwanga alipo fans nali wawerenga kwambiri amwene amona ngati sasali uyuyu mamuna wa Maria chifukwa sunanga amwene amona atangomva kuti tips akumpasa mapo akunyumba kwake ndawala amonera anaoneka wantumazi kwambiri amwene amoni anaziwa bwanji kuti tips akupereka mapo kwa ndawala nauza ndineyo ndiye mukuona kale puma limene anapanga zulo lija malo ano pezeka chitika kuseriwa ndiye akaona ndikuiwerenga kalata zikatha bwanji kumeneko okay ndekuti niyo mukundipanga accuse kuti ineyo ndalakwisa kumuza amoni za tips sindikutero nangani muzoona poyankhulira pake anthu ena amakhala ndi puma okay nanga anthu akaona kuti zimene akambirana ndi za upande kuti mwina mpanga amoni ndene nsakamuze samuza amoni chikondi ndechipa amene potse ndikuti zakalata mupanga zokuti mpaka namona ione izozo nde msakayeka mfumu kalata ichi amoni akungwenera ione ndipanga zothekera kuti amoni ayione kalata imene ijayi ndikuzani ne mulongosoleramo akaiona kalata simusongonezera banja lamona banja lakiliti amfume mfa ndikuzeni ndikamamona amoni uja ndi blazi yanga amene ujayo ali ngati blazi ndipo ineyo ngati ndili moyo ndili ndi moyobe sindingalole kuti amoni akhale ndi mwana amene ujayo never ndiye mwati pantu osewo amene mumpanga suspect kwambiri ndi ndawala yeti amene yo ndi prime suspect ifonga kale mukalata ya mwanayo anamutchulamo tawalayo ndi amene yakuza khala prime suspect ife tikamagwira ntchito yathu ndiye kuti tikuyena ndikhale very precise. That's true. Otherwise ndiye kuti tibwirako pa point zero. Yeah, you're right. And the challenge yayikulu panopa tikuyena tipeze ma fingerprints andawala koma novuto palibe because tiuza maminzi aliwonse otheka kufikira cholinga chathu chitatheka. Ndiye pamene ndi mutani no bamupanga usadandaula mayi wanga. And pasana 3 days tikhaita peza ma fingerprints amuntu amene ndiye pamene baba mugada imene ndalisi mugabeza kuti ma fingerprints andawala alipo ndiye mubanga tiziti kuti ndi chifukwa yokwanira choti mukhozoka mugwirira ndawala zikugwirizana chifukwa chokuti mmene mwana amalemba kalata imeneyi zikuoneka kuti kumala masungidwe akamasungidwe mokakamizidwa zona ndi kalata imene amalembayo pepa limene anatenga kumalo kumene koko ndi pepa limenso ndimene thandizire ife kupanga build case yamphamvu. Yeah, exactly. Odi? Yes man. Yes man. Panga zophika.
Ai basa mwene tufuna umenyera tulanchi twa papa. Namenya kina wa mfumu konde kaondone sena yake ndofuna umenyera. Ndemwe ila wilila. Ngasema sana wanifanya mimi yangu Goodson. Ndi wona kuti ungoyemenyera tu breakfast ndi lunch time ozi. Kuti masanao nikale mwala. Ona man. Inewe mabwele shimene tumakambira naiti. Yakala naiti. Pena bageno yamene mukonera ngini je takadi kuti munthandizo koma. Mapamwe namoni pena bage nene mole. Sakale ndiphuma pangani mene sakale ndiphuma ya ineyo muntu basika nthawe kuti ndione kuti ndipanga banji. Komano tu ineyo rumani ro tawe nene mene ndilibe. Komanso ishwi sikuti ndiyovuta. Ineyo ngati mukona kuti munthandizo yetu munakatokongonena. Yeah. Komanso ngati kuti sizingatheke ayi sana kuti muna zikhanga kuti muna ndokupushani nginina yake muzikhala kuti mukundolonjeza chinthu chokuti mukona be kuti simungakwanise khala kuti sizitheka basi kunduza nzabobo komanso sikuti nzokakamizayi. Musamwe nama. Ineyo chimene ndikuopa kwambiri nchoena kuti ndikhoza kulonjeza kona kuti ngini zozitheka. Komwe nkuzo zalepheka zakanyika pena pake za jama. Zaoneka ngati opoyira maona amani zizi mwina basi ngozitayani. Mwana ujeni mani. Panyisika nwena wake wankulu kutumpiyuna wake. Amamenya kwambiri Jugandaji na Aisha amapa samoneka kwambiri komokanga ti amagwira ntchito kwa bwinzani. Akuzikhala tupirira amene. Sikana meno jogera ntchito komweko. Ndiko ba wada. Kabya mufuna nkhani yakala yomwe. Nera berishi rumani ryakalata iru. Nendungwena kuti mpange china chili chonse chotheka abe ndikufunisiso kwambiri be ndiwerenge. Kumene amwene amwe ndakuzani kuti msakale ndiphuma. Ineyo lero ndikumanda amwene Goodson. Amwene Goodson kale ayi alinayo. Goodson alinayo. Komano zanzeko jazili pati. Chifukwa amene tu afunikiraso kwambiri. Mseja yoke ndani kodi. Amene yoyo tiyesetsa kuti nthawi inayo likakumana akhalepo munayo. Ngoti no nkhani ya fingerprints taleta nayo imene ikaya Mzee kawimba kaya ufika unyumba. Oriana mzee. Ngani zeni ro mzee. Yake ngai nanga. Kodi mese mane uri muza kumana ndinze nanga amene ndinze. Aya ndamoni pafani bajira banko ndamoni. Ngode anangwese nchino jenfoni yanzeyo kumani banko ndamoni. Nwaza kumanda muni. Koma sinza tibwese azigawenga kunyumba. Zigawenga muni? Mabale ine nakadziwa kuti mubweya uza kumanda me bwa muna kanisiya konkuti sina kasinzi. Ino amuni suja ama tibwese ama business muno bwino kunyumba kunyanja ndia wasabuka jigawenga. Kodi mabwiza nanja. Ndipo magambira nzota. Ino amoni ndi anyamata ana onena kuti akula ndikwaona. Amoni sakhali chifamba yayi. Timafana muno bwino palibe serious yokunda yani umana. Kodi iwe? Bwanyi panga. Muksowa tumasowa mlambo titaya atu. Mibwasi mbwere sanso kutunduja. Baba arega si munasegula banki soba. Baga bank big man.
ojeniyo sabato pano pakumathamanga ndi pano umano ndo ndikamanya kuona akupezani nthawi ina zingakhale zofanana ndi zimene panga zija at least weyo madziwa test yange ndizimakhala zosavuta kuti unditsatire bwino bwino zona ali big koma ndi muza bwino bwino abweresa ntchito ndiye mwana wako atatoa baba abambo ake ndikudzanga kamira kuti afuna mutenge zizaita bo kodi lukwizana kuti jambo khalira limodzi konso naona kuti ndi chabwino kuti mwana wathu adzakule nafe tonse limodzi monga simaganiza bwino amene ndikuona ngati ine ndisayikirepo pakamwa pa chinthu chilichonse chimene magwirizana inu aeni ake ifuwa misa ndiwe m'bale wako maganizo ako ndofunikabe kwa ineyo tanena umaona bwa wanera kusandina chiyosebe mmene chingasinthe kumene ndikayankhulapo mukupanga ngati mukundipala pakamwa pati umati uya kuimbayo komatu ndangomupanga ni drop lero lomwe ndi uya kuimbayo ndiye isiyo sayankha mfiti imeneyo chifukwa cha koma bizimana kupanga anthu ako zichaiwa ala yes andipatuma ndanti yako amene koma bale ayindeza khabwinonso tu zakhabwino zayinda choncho ndithu komatu ni namba yamona yonso ndinayo andikutunisira ndikuwa pompano okay akuti tu anthu achamene anampanga chipongwe research amba kupezeka mambo anayamba kuapeza komanso akuti akundifuna ine ndimonayo sidati ndezikozo khala bwino wanje zona danko mai fande sanana mwana uchawo tingolimbikira kupemphera kuti mbali yathu zichiyendere Mungu athu ndo wankulu okhulupirira wankulu amayika njira popanda njira maso zobisika zonse amazitenga ndi kuzika pambalambanda amen zona danko mai okay Maria joka in town ndikupeze kumacha kujosa ndoyengere sabwa yankwana tona zikana wamumva mina wakhulula maiki ndi munthu wanzeru azikamuganizira kuti nkhani za alisisi yazikumukhuza komatu ine anthu senimamvesesa anthu amangokonda kuweruza athu komanso sopena osamangokhulupirira munthu unaliyese amene akutchula dzina la Mulungu ndi pakamwata papo kudyaza mchere Mesho yake tunemweza kumabwera kumabuzaniza za galadadi menane mbali sumune mbera mona nimafuna ko ntaiwerenga komano mafuna mukayiona mutani sinangano zikanga kuti mona yetu moyo wake panopa kuli pa chiopsezo mani mene ndi singathekezo fana ngasema bankhani ili manja mwa polisi ndi tuopa kuli mwina make bakoza kama interference janjani zofuta buri it's a sensitive issue sadandaule za security ya tsikanawo ngasi madziwa mwene atsikanawa miyo yawo nthazo simakhapa chiswe they need protection chifaya amwene kunja kuso azibamba feso kana bakati kuonjeza kwambiri nanga mmene kali sinji hamwe munthu wamkulukulu basi kwapanilira kamwana kamene kacheshani imagine mena lili mona uja munthu mkulukulu ndevu pia basi wazoona basi mantenga ngati kaso wake zona komano tunde ngati kuti mena lili mona mwe
mona uja wankulu akwanisa 22 ka aya hino yaye zazakazo mwina sikuzokhaza bozo mona ndi mwana mo nitubeke lijama ngone kabebe ngati mwana kwambiri koma sokuti kuti ndi mwana ayi mona ndi wankulu ngati kuti ineyo idea madama ine nayo nakwanisa 22 madamanu I mean mona ngaso manena bwashi manena bwashi kuti mona ndi madamanu kumanena mwene osanena mwene zabuno bwino kwamana komabe of course amona enda amonekabe kuti ngokulira kobe wezi komano ngati mene ali Alice Alice ndikatika mwana kwambiri kamwana sizoona kuti amwene chitetezo cha atsikana wasichili pabwino izo ndizona ali komano big man kani no yakala mona bwanji sizingathekebe kuti ndiwelenge koma mwe nkhani yovuta abe koma tifuna sipano pankhani ilipo weti ndioti monda kamba kale munja dakali manja ma polisi basi pa polisi I think they have made progress meja tsapa pano fingerprints basi kuti mwakhala chicho samalizitsa ma fingerprints Mike ndo in muzobanzi ndo ndisipano ndimakamba zoro ine rukukureti munayo norakoneka kuti yo life yake panoba kama swantindira yani muntu wake ndiye mwe amene kumukamba Mike ndo ndiye mwe muntu wake koma angopeza ka fingerprints wa basi zilongosoka otherwise the police have made so much progress kama ngati zile chonchobendera basi zabuno bwino waso ngati ineyo no ndawala ma fingerprints suri ndi suri kaondo kufuna ma fingerprints andawala ndili ngati ineyo even day mozi ma fingerprints andawala nkhoza kwapeza zuwa lisana zotheka bwino koma bebe ngati zosatheka basi nkhani yake ndimakufunirani yemweyo big man tsonde ukupita kamalizana silanga bajaba ndimene makambira mono kuti nkhani yake shu yake nali yomweyo yakalatayo ndeni mono kuti akati sizingatheke pepe basi fingerprints amene akufunika fingerprints afunika kwambiri kondolo kuti naninso ndili desperate pepe zona abe ndimene ndakambira za life ya madamu yo nonso ali pachopsa zimafana ngoyona ndi kanga tingapange mothandizana sindikuziwa kuti nimuone kalata ine muthandiza fingerprints mukazazi wakutali komwe ife tachoke musisi yakutida msayambo matipe mpele ambuya zitiende gini zititeke tifite komwe ife tachoke ambiri mwanza tukunwa maziko ndawoka bwanja mati mulibwe ndemu kusowa wende mwiti mwesa simajira utimbira roka Daudi, big ngati wase anbasa nomoze bawo zako bo masunthako kaye nene manje zomadikira zimani sizimangwaza mafani peke bansidamo ndio ngamamwero kono ndimwa popo ngabani bawanga sangodikira kuya upasi manga mani muje nikira mani koma kula ka Mr. Butson. yes Mwabwelekesa kanununze? abwelesa zega Si mwatapa ndimene pali ma fingerprints andawo 100% koma simunamukire pali pose? sinabwera pali pose ndangogwira tunasala Okay. Lero akangopanga match mastepo maize ndi amene wawo akangopanga match ndekuti romo tikulemba wanthu pa list ndi ndawo tikamusekera uligwira mosama moyo
ineyo ndintolo mani angajeve ngakhale angajeve mwendo ndikolo mani 2 plus 2 3 plus 1 9 minus 5 so 6 in the